Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Kisah Sang Wali. Kali ini, Kisah Sang Wali akan mengkisahkan tentang karomah Abah Guru Sekumpul, kisah Habib Maksum dan hutangnya yang lunas. Di tanah Martapura, Kalimantan Selatan, hiduplah seorang ulama besar bernama Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, yang lebih dikenal sebagai Abah Guru Sekumpul. Beliau bukan hanya seorang ulama yang dihormati, tetapi juga dikenal karena karisma dan karomahnya yang luar biasa. Tak heran jika hampir setiap rumah di Martapura memajang foto beliau sebagai tanda penghormatan. Abah Guru Sekumpul memiliki banyak karomah yang diakui oleh masyarakat. Salah satu yang paling terkenal adalah kemampuan beliau mengetahui hajat seseorang sebelum orang tersebut menyampaikan maksud kedatangannya. Kisah ini menjadi bukti nyata karomah beliau yang begitu mengagumkan. Suatu hari, seorang Habib dari Pasuruan bernama Habib Maksum berencana mengunjungi Abah Guru Sekumpul untuk bertabaruk dan memohon bantuan. Di tengah perjalanan, Habib Maksum berkata dalam hati, "Jika Guru Zaini adalah salah satu dari wali Allah, maka seluruh hutangku yang berjumlah 21 juta akan lunas." Setibanya di Martapura, Habib Maksum disambut dengan ramah oleh Abah Guru Sekumpul. Mereka berbincang-bincang hangat, membahas berbagai hal, dan tiba-tiba seorang pria datang dan menyerahkan sebuah cek kepada Abah Guru. Tanpa ragu dan tanpa melihat nominalnya, Abah Guru langsung menyerahkan cek tersebut kepada Habib Maksum seraya berkata, "Ini untuk melunasi hutang Habib." Habib Maksum terkejut bukan kepalang. Saat memeriksa cek tersebut, ia mendapati jumlah yang tertulis adalah 21 juta, persis seperti jumlah hutangnya. Padahal, ia belum sempat menyampaikan hajatnya kepada Abah Guru. Kejadian ini membuat Habib Maksum semakin yakin akan karomah Abah Guru Sekumpul dan betapa dekatnya beliau dengan Allah. Kisah ini menyebar luas dan menambah keyakinan masyarakat terhadap Abah Guru Sekumpul. Karomah beliau tidak hanya menjadi bukti kebesaran Allah, tetapi juga menjadi inspirasi bagi banyak orang untuk selalu yakin dan berserah diri kepadanya. Kisah Habib Maksum dan hutang yang lunas menjadi salah satu dari banyak kisah karomah yang tercatat dalam buku 100 Karomah dan Kemuliaan Abah Guru Sekumpul, mengingatkan kita akan keajaiban dan kebesaran hati seorang ulama yang tulus dan penuh kasih. Allahu a'lam bishawab.